masha num lata ja ai mungga gaw rai nga ai hte gaw hti na nngai. Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika langai, daw kaba 10, daw kaji 17. Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika langai, daw kaba 10, daw kaji 17. Ning rai nme law, anhte law law wa rai ga timung, muk tsawng langai sha rai nga ai hte, anhte yawng dai muk tsawng langai sha hta jawm sha ga ai majaw, anhte hkumhkrang langai sha rai nga ga ai. Rai nna, daw kaba 12, daw kaji 26 kaw na 27. Shing rai, daw shan langai mi n ji n mu hkrum yang, daw shan langai hte gaw rau machyi dum ma ai. Daw shan langai mi shagrau ai hkrum yang, daw shan langai hte gaw rau garu gara nga ma ai. Ya, nanhte gaw Hkristu a hkumhkrang rai nga ai hte, langai hte langai a daw shan ni rai nga myit dai. Na hti shalai ga ai, shi kai yu let, grai chyeju dum sai. Rai tim hta, dai ni anhte la dingda ai, sumsum ai Karai a mungga hpe, tsawra hkungga ai, WCCF magam gun langai rai nga ai, Sara Num Salut Mang Sen Ja kaw na mungga hpe htawn shalai ya na re. Shawoi gaw, woi daw bat chyalu, anhte hpung up sara kaw na, sumsum ai mungga hpe anhte na la lu ai re. Ya, anhte ni dai ni kaw na, magam gun ni langai hpang langai, woi daw bat chyalu, a wa na, jawm hkyen lajang da ai re. Woi daw ten hta mung, hpung up wa kaw na, mungga ni hpe bai anhte mung hpang lu ai re. Dai ni, anhte jawm n-gun la ga, ngu ai, Chyum jaw hpe ya sha anhte a kaning hti lai mat wa sai, dai hta mahta na nawku hpung ngu nna gabaw jaw da hku re. Nawku hpung ngu dat ai shaloi, kalang na myit kaw, myi kaw ngu dat ai gaw, nawku jawng, nawku htingnu, htingsa ndai hpe wa mu hkrup na re. Rai timung, kaja wa tsun yu ai nawku hpung gaw htingnu htingsa n re ai. A laban shani grai rau taw na bungli hkring na, gawt bang da ai, gau bang da ai, shara mung n re ai. Si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni hpawng de ai shara she rai nga ai. Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 1, daw kaji 23 hta tsun da ai hte maren, nawku hpung ngu gaw Hkristu Yesu a hkumhkrang re ngu hpe mung hpa e chye lu ga ai. Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 12, daw kaji 12 hta, kasa Pawlu hpa baw tsun da ta nga yang, Madu Yesu Hkristu hta langai sha re ai hkumhkrang rai nga ai ndai nawku hpung hta e, anhte ni gaw daw sha ni rai nga ai nga lam hpe e tsun da nga ai. Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung hta anhte ni langai hkrai gaw daw sha ni rai nga ga ai. Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 12 kaji 27 hta e mung, anhte ni gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang re nga na mung, tsun da lam hpe anhte chye lu ai. Rai yang, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga ai ndai nawku hpung kata hta e, Madu Yesu Hkristu up ai nawku hpung rai majaw, shada da shingjawng hkat ai, nang shoi nang sha nga ai, shingjawng hkat ai, nang grau chye, ngai grau chye, nang lu su, nang grau chye, nang grau tsawm, ngai grau tsawm, shingjawng hkat na shara lam n re ai. Daw hka shangun na shara n rai nga ai. Ning re ai, nawku hpung hpe e daw hka shangun ai, shai wa grau wa shangun ai, nang shoi nang sha nga shangun ai, shata nang hkam nga shangun ai ni gaw, dai zawn re ni gaw, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni yawng a matu malai, si hkam lai wa sai Madu Yesu Hkristu hpe n gaw n sawn galaw ai ni, n kaw n law re ai ni hte wa bung ai. Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung a myit hkrum myit ra ai lam hpe e jahten shangun ai ni tai wa ai. Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 1 daw kaba 10, daw kaji 17 hta, kasa Pawlu gaw sadi jaw da ai, mi anhte na la lu sai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung hpe e, da sang wa mi e, jahten sharun na, shai wa bra wa shangun na, daw hka wa shangun na ni gaw, Yesu Hkristu a lusha poi daw hte n dingdan nga ai, n dingdan ai ni rai wa nga ai. Dai ni anhte ni, nang ngai anhte ni shara shagu hta e mu lu na re, na lu na re, manghkang ni grai law wa i, chye shinggyim ai manghkang ni dai ni anhte a mungkan hta, anhte a man hta e byin lu nga ai. Ndai manghkang ni a law malawng npawt gaw hpa baw ta ngu na anhte ni myit yu ga kun, sawn yu ga a ni ngu na, hkang san san lu ai. Mahkawn ne hkan e anhte na lu ai, na nga ai, yu sha lam daw hka ai lam ni, nawku htung makam masham daw hka wa ai lam ni, makam masham nawku i lam ni daw hka wa lam ni, anhte ni law law na lu ai. Dai ni, byin nga ai ndai mungkan ntsa na manghkang ni a npawt gaw, myit hkrum ai lam hta n-gun yawm ai majaw re. Myit hkrum yang she anhte gaw lam shagu hpe dang di lu ai re. Rai timung, anhte hta e ndai lam wa gawng kya ai majaw, n byin ging na ni byin ai, n jahten na ni, gunglau ni wa, dai kaw shang na matu grai loi ai. Ndai anhte a n dum shami re, n myit mada da ndai hpa kwat i ndai kaw e shang na matu, gunglau gaw Satan wa gaw jin jin rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte byin nga ai manghkang ni a npawt majaw gaw, gulawng gaw myit hkrum myit ra ai lam hta gawng kya ai majaw re, ngu na tsun wu ai. Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika langai, daw kaba 10, daw kaji 17 hta e anhte hti lai wa sai hte maren, kasa Pawlu anhte hpe sadi jaw nga ai gaw, Hkristu hta langai sha myit hkrum myit ra let, lam shagu hta kaba rawt wa na lam rai nga ai. Myit n hkrum yang, gara hku mung rawt jat na lam n nga ai, magam bungli awng dang na lam n nga hku re. Anhte ni ya shata masum chyum jawng hpaw na masing ni nga ai. Hpung up hpung sara ni hte sha galaw hpan n re ai. Hpung kawngsi hte sha galaw na ngut ai hpan n re ai. Hpung masha ni hkrai sha galaw na ngut ai n re ai. Anhte yawng myit hkrum mangrum rai nna, jawm galaw dat ai shaloi she, ndai magam bungli awng dang ai chyeju anhte hkam la lu na re. Anhte hpa majaw, anhte ni gaw nawku hpung a daw shan ni anhte re ai. Yesu Hkristu ngu ai nawku hpung a daw shan ni anhte rai nga ga ai re. Dai majaw gaw, anhte daw shan ni yawng hkrum ai shaloi she, magam bungli awng dang na re. Anhte law law wa rai ga timung, mungtawng langai sha rai nga ai. Kadai a matu ta ndai mungtawng, asak mung ndai kadai a matu ta? Kasa Pawlu anhte hpe sadi jaw kau gaw, ndai asak mung ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai re. Madu Yesu Hkristu gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai ndai asak mung gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu sha mung n re ai. American ni a matu sha mung n re ai, Htai ni a matu sha mung n re ai, Israela amyu masha ni a matu sha mung n re ai. Anhte yawng e amyu baw sang n bung ai, n bung ai amyu baw sang ni yawng a matu rai nga ai, ndai asak mung gaw. Ndai hpe anhte dum ra nga ga ai re. Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju ndai gaw, anhte shinggyim masha ni yawng a matu rai nga ai sha re. Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju tara e, ndai anhte matsan timung, lu su timung, tsawm tim, n tsawm tim, hpung tim, masi tim, hkraw tim, chyang tim, anhte yawng a matu mare mara sha rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a tsawra myit chyeju hpe hkam la nna, ndai asak muk tawng hpe anhte jawm sha ra nga ai. E, ndai asak muk hpe shi hpe mung jaw sha makoi kau ga, tawn kau ga, la kau ga, ngu na n mai tsun ai. Asak muk n kam sha ai, masha ni hpe n kam jaw ai, tinang nan mung n kam sha ai, ndai ni hte gara hku anhte Madu Yesu Hkristu hta langai sha n tai wa lu ai. Karai Kasang a anhte hpe jaw sha ai asak muk ngu ai ndai Madu Yesu Hkristu hpe sha nna anhte gaw Yesu Hkristu hta langai sha anhte tai wa ra nga ai re. Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika langai, daw kaba 12, daw kaji 26 hte 27, shing rai daw shan langai mi n chyi n mu hkrum yang, daw shan nlang hte gaw rau machyi dum ma ai. Daw shan langai mi shagrau ai hkrum yang, daw shan nlang hte gaw rau kabu gara nga ma ai. Ya, nanhte gaw Hkristu a hkumhkrang rai nga ai hte, langai hte langai de a daw shan ni rai nga myit dai, nga na tsun ai. Daw shan langai n chyi n mu hkrum yang rau jawm hkam sha na, langai kabu yang rau jawm hkrum lu na, ndai gaw hkumhkrang langai hta na daw shan ni re majaw rai nga ai. Pyaw tim yak tim rau, anhte shinggyim hku kaw na shapraw da ai, pyaw tim yak tim rau nga, ndai gaw anhte na hku rai. N-gun lu na mai ai ga si ga mau langai rai nga ai, ga yan langai mi re, Chyum laika hku na mung, daw shan langai mi chyi hkrum yang, rau jawm hkam na hkam sha na, kabu yang rau jawm kabu na, pyaw yang rau jawm pyaw na, ndai gaw, anhte gaw kaja wa nan Madu Yesu Hkristu ngu ai hkumhkrang nawku hpung a daw shan ni re ai majaw, ndai lam e anhte rau jawm hkrum ra na re. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu hta langai sha rai nga na hpe sharin nga ai re. Dai hta grau nna gaw, Hkristu hta nem saw n nga ai sha e, shi a chyeju gaw anhte yawng a matu re ngu hpe anhte galoi mung dum ra nga ga ai re. Lahkawng ngu na hta, gara kaw anhte langai sha tai nga ra na ta? Anhte yawng dai wudang langai sha hta jawm sha ga ai majaw, anhte hkumhkrang langai sha rai nga ga ai. Dai wudang langai sha hta jawm sha ga ai majaw, gara kaw anhte langai sha tai nga na i? Kasa Pawlu matsan sha ngu tsun da nga ai. Muk ngu ai shaloi, dai ni anhte shani shagu sha nga muk hpe tsun lu ai n re ai. Mi tsun sai hte maren, ndai Chyum daw hta tsun mayu ai muk ngu ai gaw, htani htana asak a matu Karai Kasang jaw ya ai, manu dan ai asak muk Yesu Hkristu nan rai nga ai. Dai ni anhte shani shagu muk ni sha ai, shat ni sha ai, shani shagu asak hkrung sa lu na matu re, manu jahpring ai lam re. Ndai Chyum daw hta tsun ai asak muk ngu ai Yesu Hkristu hte hpe anhte rau jawm hkam la ai shaloi gaw, shi hte rau rai ai shaloi gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e chyeju hpring nga lu na re. Anhte shinggyim masha ni htani htana asak lu na na matu, ra ahkyak hte lu sha gaw, ndai Hkristu Yesu ngu ai asak muk ndai langai sha nga ai re. Shinggan law na anhte lama ma muk tawng ni mari sha ai, jahkring sha anhte kawsi hkang hkra na hpe shaprai kau ai, shazin ya ai, jahkring yang bai kawsi sai. Anhte htani htana asak hkrung lu na matu, hkrum gat nga lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai asak muk hpe mahtang anhte hkam la ra na re. Ndai galoi mung, htani htana hkrung lu na matu, asak hkrung lu na matu, ahkyak hte lu sha gaw, ndai langai Yesu Hkristu ngu ai asak muk langai sha nga ai, dai hpe anhte dum ra ai. Anhte yubak galaw ai majaw, anhte ngarai de e man yawng wa ai majaw, anhte hpe e Madu Yesu Hkristu gaw tsawra myit hte hkap gaw hkalum la let e hkye hkrang la sai re. Dai majaw, dai ni anhte ni Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham na chyeju anhte lu ai, shi a hkye mawai hkrang shaw la ai chyeju anhte hkam la lu sai. Rai timung, dai ni anhte ni wa shi hpe kamsham ai ngu na nga nga ga ai ni wa, myit ai lam ni n bung ai, myit sawn ai lam ni n bung ai, karai masa lam ni anhte hkam la lam ni n bung ai shaloi, shada n chyu n dawng rai ai shaloi, shada nang shoi nang sha nga ai shaloi, shada matsa mawa ga nga tsun hkat ai shaloi, shada n hkan nga tsun hkat ai shaloi, shada da nang law ngai law ngu na hka tsaw wan tsaw rai nga ai shaloi, shada shai wa bra wa ai hku na tsun shaga ai shaloi, asak muk ngu ai Madu Yesu Hkristu hta lai nna, dai hpe sha na malai, tinang ra ai mi na dai lusha ni hpe sha, sha nga yang gaw, lu shu sha shu ai lam ni byin taw nga ai. Kaja nga yang anhte Yesu Hkristu ngu ai asak muk hpe anhte sha ra ai. Shi hte rau hkawm ra ai, shi hte rau sa ra ai, shi kaw kamsham manoi manat ra ai. Rai timung, dai ni anhte gaw dai n re ai lu, anhte ra ai kaw sha, anhte ra ai hpe sha, lu shut sha shut taw nga ga ai. Dai hku lu shut sha shut nna, n jaw ai lam kaw e sak hkrung nga ai shaloi, a, ngai myit ai lam she jaw ai, ngu na sak hkrung yang gaw, ndai gaw myit yu hpa rai nga ai. Dai ni Karai Kasang a kasha ni, chyoi pra ai ni, Madu Yesu Hkristu hta e langai sha tai lu na matu, galaw ra ai, ahkyak ai gaw hpa baw ta nga yang, tengman ai mungga hpe lu la na matu ahkyak nga ai. Dai ni na ten hta, anhte ndai tengman ai mungga hpe lu la na ahkyak nga ai ngu ai ten hta e, Satan a agung anau gaw anhte hpe gara hku jahten na, shi garai ma ya hpaw nga ai. N lu la na matu, hkrung ai mungga, tengman ai mungga ndai hpe n lu la na matu, amyu myu shi chye hpre ai. Madu Yesu Hkristu hta e rau sha hpawng de nga ai nawku hpung hpe e jahten sharin na matu shi chyeju le, myit hkrum taw nga sai lam hpe jahten ayai bra shangun na matu shi chyeju le, Satan gaw anhte hpe galoi mung na she yang taw re. Dai hpe anhte dum na nga ga ai. Anhte nawku hpung hku na galaw ai magam bungli hta rau jawm myit hkrum sai law, myit hkrum myit ra hte galaw ra sai law nga yang, langai mi nga mi hku tsun shangun dat, n rai yang mung, lama mi hku kun tsun dat rai na i, shai wa ga shawa shangun ai. Satan anhte hpe galoi mung, gunglau na, jahten na, jin rai nga dai hpe anhte dum ra nga ga hku re. Dai rai majaw, ning re lam ni anhte kaw n du pru lu na matu gaw, tengman ai mungga anhte lu la na matu ahkyak nga ai. Manang wa tsun dan ai hte sha, dai ni tengman ai hkrai a mungga hpe asan sha mu lu na matu n rai nga ai. Dai majaw, hpa galaw ra a ta? Tinang nang aten jaw nna, Chyum laika hti hkaja ra nga ai. Mungga hpe e shani shagu anhte shat sha ai zawn, lusha hpang gara ai zawn nna, Karai Kasang a mungga hpe anhte hkaja, sawk hti ra nga ga ai hku re. Chyoi pra ai Wenyi lam woi ai hte anhte ni ja chyum mungga ni hpe e hti hkaja ra nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai shaloi she, tengman ai asak muk ngu ai Madu Yesu Hkristu hta rau sha, langai sha tai wa lu na re. Anhte yawng rau dai hku n rai sa i nga yang, langai gaw hti taw, langai gaw chye taw, langai gaw n chye taw re yang gaw, anhte gaw gara hku mung, Madu Yesu Hkristu hta langai sha n tai wa nu ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga, tengman ai mungga hpe nang ngai hku hku ra ra hkam la ai shaloi she, myit hkrum myit ra let Madu awng sharawng ai i, Yesu Hkristu hta langai sha tai wa ga re. Hpa lam sha mi jawm tsun jahta bawng ban hkrang shapraw sa wa ai ni hkawn hkrawn rai nga re. Dai majaw, anhte gaw tengman ai asak muk, Madu Yesu Hkristu hta langai sha tai wa lu na matu, tengman ai mungga anhte langai hkrai lu la ra nga ma ai hku re. Ja gumhpraw sutgan, arawng aya ni hta, wuhpung wuhpawng ni hta, langai sha tai nga na malai, Madu Yesu Hkristu hta sha langai sha anhte tai ra nga ga ai re. Dai ni, nawku hpung ngu gaw Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang re ai. Anhte gaw dai nawku hpung hta na daw sha ni anhte re ai. Dai hpe anhte galoi mung dum ra nga ga ai re. Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 12 hta e. Shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang wu ai. Ndai gaw, nawku hpung langai kaw de wa shaloi, nang hte sha hpung ndai, ngai hte sha hpung ndai. Shi shara hte shi, shi chye ai atsam hte shi, ngai chye ai atsam hte ngai, yawng jawm bungli galaw shaloi she, magam bungli awng dang wa ai re. Yawng hpe lit Karai Kasang gaw jaw da hte rai nga ai. Sasana magam bungli galaw sa wa shaten hta rai timung, n-gup aga hte htawn tsun sakse hkam dan na chyeju lu la ni? N-gup aga hte htawn tsun sakse hkam dan na, na a arawn alai ni hte madun mai ai ni, ndai lam hta shang kau mai ai. Ngai gaw gara hku mung chye rai timung, ndai sasana magam bungli hta e ngai lu ai ja gumhpraw sutgan hte ngai lu ai ahkying aten hte ap nawng na, sasana magam bungli galaw sa wa ai hta, ndai hku nang chye ngai chye rau jawm gumhpraw ai shaloi she, anhte myit yaw shawng shada da ai, bandung hte du wa lu na re. Kaja wa nan anhte awng sharawng ai sasana galaw nawku hpung anhte tai lu na re. Anhte daw sha ni yawng hkrum ai shaloi she, ndai magam bungli ni tai wa lu na re. kadai ni gaw Hkristu hta langai sha tai nga ta? Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la madu ngu nna hkap la kamsham ai ni rai nga ai. Kamsham ai ngu ai hta, kaja wa nan kamsham ai hte ntsa lam kamsham ai ngu ai naw nga ai. Kamsham ai hte seng na lai wa sai laban ni hta, anhte magam bungli langai hpang langai tsun hkrai dan sai, anhte mung ayen na na ga sai, anhte nan nan mung Chyum laika hte let hkra ja sai, nga lu sai. Kamsham ai gaw hta, ngai kaja wa kamsham ai i? Ngai ntsa lam kamsham ai i? Anhte sawn dinglik lu ga. Dai ni nang kaw dum nga ai, nawku htingnu hta Karai Kasang hpe jawm nawku daw jau shang nga ai, nang ngai anhte langai hpe mung, shi nawku daw jau shang nga ai, shi dum nga ai, kaja wa nan kraw kata kaw na kamsham ai myit hte nawku nga ai rai nga ai kun? Anhte a hkye la madu ngu na anhte hkap la kamsham sai. Dai majaw gaw, anhte a madu re hte maren, madu tsun ai hku anhte gaw hkan nang hkan sa ra nga sai. Shi tsun ai hku anhte sak hkrung na matu ra ahkyak nga ai, ndai gaw rai rai na, ra ahkyak ai lam langai mi rai nga ai. Karai Kasang gara hku mi tsun yang tsun, Madu Yesu Hkristu gara hku mi tsun yang tsun, ninghkra hta gara hku mi tsun yang tsun, magam gun ni, hpung sara sarama ni, gara hku mi mungga tsun yang tsun, gara hku mi sharin shaga yang sharin shaga, ngai kam madat ai ten hta sha madat na n mai ai. Ngai kam ai ten hta sha she madat na n mai nga ai. Ngai kam ai ten, ngai kam ai hku madat na nga shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hta anhte gara hku mung langai sha tai wa lu na n rai nga ai. Hkum shan hku na gaw masha law law hte myit hkrum ai hku nga taw timung, Madu Yesu Hkristu hta gaw langai sha n mai tai ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la madu ngu nna hkap la ai ni gaw, kamsham ai ni gaw, shi hpa baw tsun da ai, shi hpa baw ra sharawng ai, dai hpe atsawm sha chye na nna, shi a myit ra ai hte maren asak hkrung ai ni gaw, asak hkrung ai ni sha, Madu Yesu Hkristu hta langai sha tai wa nga na hkrum nga ai. Dai majaw, dai ni na mungga gaw, Madu Yesu Hkristu hta langai sha tai nga nna, myit hkrum myit hkra lu na lam gaw, ahkyak dik ai rai nga ai. Dai ni na aten hta, Chyum mungga hta tsun da ai hte maren, Satan gaw nye tsun sai hte maren, lam amyu myu hku na, dinghku hta e, numshaw lashaw ai hku na, jau jau jaw yang jaw na, hkunglau yang hkunglau na, ja gagraw matsan nna, manghkang ni shabyin ai hku na, hkunglau yang hkunglau na, amyu myu i, dai ni na anhte a nga pra sak hkrung lam hta amyu myu shi hkunglau na re. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni, Hkristan ngu nna ning na dat ai hte, Hkristan re ngu ai hte nan sak hkrum ai ni mung, dai ni anhte law law rai wa sai. Satan bungli galaw nga ai. Hta sha n-ga na, nawku hpung hta anhte a Hkristu a nawku hpung, hkumhkrang rai nga ai nawku hpung kata hta sha mi naw, Madu a Yesu Hkristu a myi man hpe n tau nau ai sha, n yu ai sha, tinang a myit ra ai hku na asak hkrung ai ni malawng nga wa shaloi, nawku hpung hta e myit hkrum myit ra lam n nga wa ai, shai wa bra wa lam n nga ai. Dai zawn ai ni lam n nga ai. Dai majaw gaw, kasa Pawlu gaw Korinhtu ni hpe e, Korinhtu hpung masha ni hpe shadum ai zawn, dai ni nang e anhte langai hpe hpe mung asan sha shadum nga ai re. Ahkyak dik ai gaw, anhte ni Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai nawku hpung byin tai lu na matu, asak muk rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe shani shagu anhte sha nna, shi hte rau sak hkrung nna, lam shagu hta Madu Yesu Hkristu hta e langai sha tai nga ga ngu na, ndai ram mi Karai Kasang a hkrung ai mungga hte nga saw dat nngai law. Myit hpyi la ga, Wa Karai Kasang e, anhte nang Wa Karai Kasang hpe e hkap la kamsham ai sagu hpung masha ni rai nga ga ai hte maren, dai ni madu san da ai nhtoi hta, madu san hpe e nawku daw jau na madu san da ai nawku htingnu hta rau jawm nawku hpawng de nga lu ga ai chyeju dum ai re ai. Karai a man de sashang sa wa yang na, ning dan ai yubak mara ni hpe mung hpyi nem tawng wa ai, nang Wa Karai Kasang shagrin shadan la ya nga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte nang Wa Karai Kasang hpe e nawku daw jau sa shang sa wa nga ai ten hta, anhte langai hkrai a myit karaw kata kaw na, Madu hpe kaja wa na tengman ai, jet ai, ngang kang ai makau masham hte e kamsham let nawku daw jau ai lam she rai wa lu u ga. Anhte shinggyim masha ni rai nga ga, anhte myit ra ai hku na asak hkrung ai she malawng rai nga ga ai. Dai majaw, Wa Karai Kasang e anhte a myit ra ai hku n rai, nang Wa Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung hkawm sa lu u ga. Nang Wa Karai Kasang anhte hpe lam woi la ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, dai ni na mungkan hta e, anhte hpe e lam amyu hku na chye hkre ndan n lawm nga ai, chyi na Satan a agung alau lam ni kaw na mung anhte shakut la ya nga rit. Ning re gunglau hkrum wa yang, dang mama kau nna chyoi pra ai wenyi hku lung mung, ngang kang ai makau masham anhte hpe shaman ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, anhte shaning shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta, Madu Yesu Hkristu hte rau rai nna, asak hkrung hkawm sa lu na chyeju shaman ya nga rit. Madu Yesu Hkristu hte rau rai yang sha, Madu Yesu Hkristu hta langai sha tai yang sha, anhte myit hkrum myit ra chyeju hpe anhte hkam la lu na re. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte nawku hpung, garai myit du myit dik ai nawku hpung, garai ra tsaw awng sharawng ai nawku hpung myit tai lu u ga, anhte hpe e matut na lam woi la ya nga rit. Wa Karai Kasang e, anhte a nawku hpung hpe jahten sharawng wa hkyen nga ai, chyi na Satan a agung alau lam mahkra hpe mung yen seng kau ya nga rit. Myit hkrum myit ra let, Madu Yesu Hkristu hta langai sha tai ai daw sha ni jawm hkrum ai nawku hpung, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang tai nga lu na chyeju shaman ya nga rit law. Dai ni anhte galaw sa wa na nawku hpung a sasana magam bungli shagu hta mung, anhte langai hkrai gaw ahkyak ai shara hta nga nga ga ai hte maren, yawng myit hkrum mang rum ai hte magam bungli, sasana magam bungli hta e, ta gindun let galaw sa wa lu na chyeju shaman ya nga rit. Dai ni anhte na la lu ai mungga kaman ni la n rai mat u ga, tinang a prat asak hkrung hkawm sa lam hta akyu sharan jai lang lu ai lam ni she tai wa lu u ga, anhte hpe galoi mung mungga hte lam woi rit, anhte hpe galoi mung chyoi pra ai wenyi hte lam woi la ya nga rit, anhte a rai rawng ai n hkum su hkawm kya lam ni hpe nang Wa Karai Kasang jahpring su nna, dingdan ai asak hkrung lam de anhte hpe